Vannoi a hin mi tamtah in cha le nao, jinei tamtah mi in, adeh in, insung a hin Pathen lungheina, Pathen le mipi lungheina a hitobang a hin insung a hi chanu tunu in, hitobang phat pha hoi mang thei dinga Pathen jong damna pe, aman jong Pathen ahina, nu le pa thunung ahi ti hi kimu jeh in ama chunga kipa thu kahin sei kit ahi. Tuni function hi lolhing e ti toh chun kahin phon in tin, hichun thil jouse hi Pathen panlona masa um thei poi, thil ho jouse hi Pathen panpina ichang e ti hi akimu in, hichun thil ho ijakai a hi, tuni khu hi Pathen in amapui ding kahin phon ahi. Chule, tuna kikhom jouse chunga nahung ve ti hi kipa thu seikhel val ding hi kahe poi, nei lungset nau le nei ngailut nau ahi ti hi mudohna jal a, achung uva kipa thu kasei ding chu hiche chu tampi kasei kit le nei ngai ding kipa e. Akuneo a konin lemna thuseina angai tauvin, tuna banin, houbung phat kitin, Upa Thongpao houbung secretary ama phat na pe ute. Houbung phat ahin, adang ahipon, recommendation simdohna nei utin. Miss Hoithinkim, Baite alias Kimi Baite in New Songjang Vangthu, Chandel District a cheng Pu Sonkholal Haokip le Pi Ngaiming Haokip chapa athum channa Mister Jamtong alias James Haokip toh Pathen houdan thenga kikhutsuina ding thua Houbung Local Church Committee in a13 channa meeting resolution number 1 dungjuiyin ni 15 sung lekha tahdohna kineijin, boina ima umlou toh thanin, ama hi houdan thenga jinei thei dingin hetpehna kahin nei tauve. Miss Hoithinkim alias Kimi Baite hi houbung sunga nungah kitup tah, seiphat chang kiloikhomna le houbung ngailu mi ahi. Pathen in namalampia naumpi jing tahen. Biodata simdoh nei utin. Amin ahile Hoithinkim alias Kimi Baite ahin, apa min Mister Ngamkholet alias Senpu, anu min Missus Phaning Baite, apen ni date 4 lha 4, 1996, baptisma chan ni date 9 lha 10, kum 2011, achansahpa Pastor, Reverend Donald Alun. Pakai lhacha Upa Seibum, Chairman, Lhangkichoi Presbyterian Church, Moreh Ward number 9, Torupa Thongpao, Secretary, Lhangkichoi Presbyterian Church, Moreh Ward number 9. Hichu Miss Hoithinkim chungchanga houbung in hetpehna le seiphatna lekha kahin pe, hichu hintin, alanga ahung kon ho houbung lamkai aum le ahung kisan le pan tin. Tuni kimanchahna tuamna a, athupi pen, Reverend Lungkhulen Lambi Pastor, aman phat ahin lah ding tan, Pathen phatthei boh chang tun aphat lou dingin kahin koi tan e. Phat pha eipeu Pa Pathen, phat masapen in thangvahna le choiatna ipeuvin, isopinu, inaonu, iloinu, Hoithinkim, Kimi, ama lhahdohna, kin ineina uva, nai le gamla kona hung kon, aloi apai, chuteng le asopi u le naote ho, chuteng le gamkei sunga mi poimo tahtah le Pathen lhacha natong te ho jouse, tuni phat masapen in i Pakai Jesu Christa minin lemna kahin bol soh kei uvin. Phat pha eipeu Pa Pathen chu avel vel in thangvahna inei uvin, imasang chun phat chomcha Pathen thu ahin houlimna ana nei u hitin, chutah le hiche kin chu ina nei diu hintin. Bible chang mun khat mun ni simdoh u hitin. Amasatah in tu chunga insung miten adei le Bible chang ana kitahdoh u. Hiche simdohna ana nei utin, Genesis bung 24 chang 60. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah a, Ka naonu, mihem asang asang som hing nun pang inlang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin chopha hen ati uve. Kondoh ding u vailhahna in Bible chang mun khat mun ni jong kasim be pi nom in, Psalm number 37 chang 1 apat 6 chan jong ana simdoh uhite. Migiloute jeh in nang le nang lungkham kisa hih in. Thil dihlou bolte umchan jong thangset dan. Ajeh chu amaho khu hampa banga gop loi diu, hamhingna eng banga pul le gop loi ding ahiuve. Pakai jenga kingai in thilpha bol in, chutile gamsunga cheng in ati, lungmonga na um ding ahi. Pakai a kipah thanom in, chutile aman nalungthim a nadei chan napeh ding ahi. Nalampi Pakai jenga lunglut in, ama jenga kingai in, aman nabolpeh nante. Ajona dingin, Proverb bung 3 chang 5 chang 6 toh ana sim be uhite. Nalungthim pumpin Pakai jeng tahsan in, nangma chihna meimei in kisong kit in, nachena lam lama Pakai jeng phongdoh in, chutile aman nalampi jouse nasem jang peh ding ahi. Athutheng simdoh nau Pathen phatthei boh diu hen, taona ana nei uhite. Ka Pakai u, deitah Pathen, nami lungsetna, nahepina eichan uva, kachennau vannoi Covid-19 in ka Pathen asuh longa, ani ani a, athi asang asep um lah a, nangman tuni nathisan a natundoh thang kichoi houbung chunga ka Pathen, hiche kasopinu, kanaonu, kachanu, Hoithenkim Chongmo ka Pathen, kengnet aneina dinga, lhahdoh theina kinte ho mang thei dinga nangman eikoi jeh uvin, kipa um kasan, namin loupi tah kathangvah uvin ahi. Hiche kin gon kaneinauva nasohpa in Pakai, nathuhing te ho kahin simdoh in, akikhom mipi ang le nangma anga nathu te ho seidoh ding kakigong in, O Pathen, keima eihoupi a, keia kona akikhom mipi te ho jouse houpi ding tin, kaphat te ho jouse nakhut a hin lopsah a, ka Pakai u Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Thumakai bangin tuchung kin bolte adeh in, Kimi, Hoithenkim ahin, ama hi mi hampha ahi kati nom e. Kum 3 sung thang kichoi houbung Moreh Gambih kahung um sung na hin, kin kibol lah a hin, amaho hi kin bol athem uve. Chuteng le houbung pankhomna jong hi tuchung hi kavetna le, khanglai te ahin, houbung lamkai ho ahin, chuteng le insung mite ahin. Akipankhom dan hi kavetna le, alunglhai lou koimacha umlou ding katahsan poi. Kavetna le, lungdam um kasa mama e. Kilhahna dinga thanom hilouvin. Hiche, tunia kilhadoh ding u, ama akhohsah u le angailut lou. Ama jong akilodoh ahi tin kalai, hiti ho tabang hi. Mi kon khat kina khu, ipi ham thu the thu, thusei ding ho, vaihom ho ding, kiphatlam soh kei, insung mi jong lunglhai lou, akilha ding jong lunglhai lou, ti ho tabang ana nom, ana um nom ji. Ahinla tuchunga hi kavetna le, abol them mama ve ti hi kaphondoh nom na ahi. Hiche kin ineinauva, thil neocha cha ana kibol ho, houbung chepi ho hi, kasei bangin, mi kon khat chet imacha gel louvin, ahinla akibol jouse hi ijem u ahi ti jong hi tunin kaphondoh nom in ahi. Christian te kilhah dan achom in, Christian te kichen dan achom in, celebrity ho kichen lou, kilhah banga ikimoh lhah lhah thei lou ahi ti jong hi neokhat iphondoh nom in. Isei bang uvin, akilhadoh ding u hi chomkhat jou le, pehdohna ina nei diu, chutah le jing le akipui u le, ahung kichen jou a pat a phung dang hung chang ding ahitai. Hijeh chun tuni in ama vailhahna houlimna neokhat jong chu ineipi diu hi kadeisah in. Hiche na dinga hin Bible chang isimdoh uva, isimdoh ho uva kona hi, lungngaitona khat le ni hi ilahdoh uva ina seikhom diu kadeisah in. Amasapen a ivetna le tuni in neiten ana kitahdoh hilai thupi amaho deisah dungjui tah a asopinu hi, tuni mou la dinga hung konte ho koma apehdoh nau hi ipi jeh ham tile, chanu chapa hinga, chuteng le, ama kona Amazon ten phatthei achan ding deisahna jal a hi, hiche kin gon ho ana neipi ahi ti hi iseidoh nom u. Abraham chapa Isaac hi jinei pha hung hi phat chun, ama hin asohpa asol in, kum ijat ham khat adalhah jou hi, kum 500 tiho, kum 100 tiho vel adalhah jou hi, asohpa ahol a, agapui hi. Ahile ama chena in Bible ivetna le, asohpa hin hiche sangong sao ti, camel hi 10 tabang toh akai in le, hiche mou hol chun ache e ti chu. Tulai khanga dinga hi Camel itiu, sangong sang hi ivet na le car tabang hi dan ahi na. Car la jong aban tam loi, Creta ho, ahilou le Brezza ho, kati di, lakh 10 chung ho in. Hiti tabang i car 10 ho tabang tu hin, thilpeh peh a le, bou ho la sol chu. Aga sol ta hin, kidang tah hi Bible chang, hiche Bible sung hi isim a le, Genesis bung 24 sung isim a le hin, Pathen in amapui dan u hi akilang mama e. Ahile asohpa chun kachena gam kha la ahipoi, kapa, kapu ipi kalo dem tile Pathen in lampi nahon pi nante ti. Ama jong hi, asohpa jong achen, Pathen song chun achen, taona man a abol chun ipi ti tam tile Pathen nangman hetna thei khat ipi nati a le. Hiche, ama sangan te ho, sangongsao te ho hi tui donsah ding ti pen lai tah hin Rebecca hi ahung in le, khohsah nei tah hi, asa te ho hi tui ahin pe chu. Tui adondoh hi ivet na le hin liter hi 20 lang ho hi adondoh thei ti chu. Chuphat ama hi khatvei tui adon chai a le, alha lai tui dondoh a hing thei khat chu. Ama hi avel vel a hi tui phol a chia le tui aga lo a, aga la a le, ake hi chi agancha avah vah pi, avet na le ama alunglhai mama in, Pakai hiche hi tam, kapu pa dinga nangman nape. Ti chu asei Pathen vang le Pathen houpina chan phat na chu. Kei hi kapu Abraham sohpa kahin, achapa Isaac dinga jiho la hung kahin. Kavet vet nang hi amaho kineipi, ipi ham apu te ho nahi chu kahe. A in a chu puisa, hung kihouto uva ama hi ji dinga ahin kipui thusim chu ahi. Na. Mihem asang 10 thing iti pau hi, tulai chun dei jong aum behseh tapon lam khat a sei. Ahinla hilai a ana seina pau hi aphat thei chan di chu aseina jo ahi na. Hoiya sang 10 inei kha uva la boi ding hitauvin. Mizoram a ji 30 neipa, amaho election a di chu aphachom ngal tin na lam khat a. Amaho chu achom ve. Ahile hilai hin, ama hi apungchanna hi aga lolhinna, mite san thei, ahi theina dinga chun, injot isim doh Bible chang a. Migilou te jeh in nang le nang lungkham kisah hih in, thil dihlou bol te umchan jong hangseh tan ti. Mihem kiti hi lungdon um tah khat hi adih deh a, mo a kila ho jong. Amani hung kihe masa, hung kingai hon. Ahung kingai hon jou phat le, a inkote koma chun, a inkote hon, alang lang thanom cheh. Cha ki-om, deitah hi, sum jong kisung, amda sa jong kithat. Ahivang, ihung umkhom, ihung kichen phat le kituh lou, ti um thei chu. Na, lungdon um tah khat chu. Pathen phatsah lou hidam ahile, eiho mitmo jeh ham ti jong hi tuni kidoh ding dei um kasai. Akhuti a le hilai a hin, tua gal a ikihet phat le hin, tute lang te ho, mo lang, mopa lang te ho hin, tute monu lang te ho. Gal a ikihet uva hi aphat phat na kisei a, ihung kihet phat le, iginchat le, ana kibang lou ve ti, na chi. Imasang uva ame ti, igel uva kadei sen. Ti hi, tua pat a hi, ihung kichen uva pat a, nupa tucha ihung hi uva pat a hi, ikimaitopi diu, khetna tamtah, chuteng le, certain obstacles ati, tamtah ikimaitopi, hiche, ikithokhom uva, idou diu ahi ti tunin, kasei doh nom in ahi. Ngaiya, thilpha nabol a le, nadin jou te, nakimaitopi jou te, ti tunin isei doh. Anina, aseina kit a hin, Pakai a kipah thanom, ati chu. Mi tamtah in Pathen hou kiti hi Pakai a kipah thanom, Pathen hou kiti hahsa kisa mama e. Eiho hin Pathen a hi iga hahna le hin, imacha kibol thei talou ti hi atamjo ichepi u ahi. Ahinla, hilai a aseina hin Pakai a kipah thanom chutile aman nalungthim a nadei chan napeh ding ahi ti chu. Pakai a kipah thanom jeh ihet lai chan uva hi inchen louchen a ikhan diu ahi tina ahi chu. Na, loi le pai phatah jong ipeh ding u, ilekha simna uva, ikhosatna uva, ahilou iveng bolna uva, ihoubung bolna uva, inchen isemna ikhan diu ahi tina ahi chu. Hiche mi tamtah ana kigel khel jeh hin mi tamtah ipi bol uvem tile, Pathen thu hi chomkhat nom tadou, kei hung kipei ta ding ahitai, inchen sem kiu ahi chu. Hijeh chun Pathen jaolou a inchen ibolna uva tun igamsung uva seilouvin akihe in eiho hi. Building a cheng itam uvin, kaltol itam tauvin, ahinla Pathen a kona igamla cheh cheh tauvin. Khankho ihemo cheh cheh tauvin na, mihem ihina pau hi amang cheh cheh tan, kichat aum aum kit ta chu. Hijeh chun tunin Pakai a kipah thanopna inei pau hi, Pakai a kipah thanom utin, Pathen lunglhaina jol utin, Pathen in ipi ti mapui uvem. Inchen louchen ipi ti sem tin, Pathen inga diu ti hi tunin, hiche isei doh. Adeh in kimin, inchen louchen nabolna hon a jong, nabolna diuva, nanga lal lou diu ahi ti hi kasei doh nom in, Pathen in ilungthim uva idei chan ipeh na diuva chun nabol dinga kadeisah pen chu ipi ham tile, Pakai a nakipah thanop ding ti hi. Ajona a, nalampi Pakai jenga lhunglut in, ama jenga kingai, aman nabolpeh nante. Hijeh chun isei bang uvin, nagenthei ni jongle, nakipah ni jongle, nalhaset ni jongle, mi kom khat a hi, kalhaset a hi, insunga ikineipi khat koma hi, ilhasetna kisei a, ama ijo a napang thei chu, na mi kiti hi. Hijeh a chu, ahithei pen a ibol diuva deisah hi, ilhasetna jong mi koma sei sang hi, Pathen koma ikah a le, phachom jo kasa ahi, na che. Hiche chu i Christian hina pau hi, tunia hi, nanga dinga hi, na het phah lou, na bol khah lou. Jide hinkho kiti chu, na inkeng nu umchan na vetna le, na nui jong ja mei thei. Na sit mei thei. Ahinla nang chunga hung chu phat le, itoh na hung bah dam ji kihe lou lai hi jeh ahi. I sei bang uvin, i Pakai jenga na kingai a, thilpha na bol ding. Pakai a na kipa thalut ding. Chuteng athupi pen ahi. Na lampi Pakai jenga na lhunlut ding. Ima jouse na bol na, na jipa toh na kikal hin tin, na tehpi toh, na tehpu toh, na naote, na ute toh, na kikal lai uva hi, alai lunga, Pakai na pancha. Pathen lunglhai, amahon ipi ti na bol ham ti sanga hi, Pathen thu toh kitoh nan ti pa hi, kimin na chepi ding ti hi. Khuti hen nangin le aseina hin ipi tin, i Pakai in na dihna chu khovah banga aphondoh a, na themna jong chu sunlai nisa avahsah ding ti chu. Abul a chu na seise um intin, na dou um intin, ipi man nang jong le, Pathen lunglhai na hinkho na man teng le, Pathen in na phatthei te ho hi, sunlai nisa avahsah ding ti hi tuni phat chomcha sunga i seidoh nom u hin tin, Pathen in phatthei eiboh tauhen. Tuin mou akilha ding nu hung dingdoh in tin, thusapna ana nei u hitin chutah le, taopina ana kinei le hiche chu kei kin chu hung kichai ding hitan. Wireless kilom te. Reverend Lunkholen Baite in nungah Hoithenkim hi gollhang Jamtong toh houbung dan tenga kicheng dingin Pakai Jesu Christa houbung lungchang le thunei chungnungpen minin kalhadoh tai. Pathen in phatthei naboh hen lang namapui jing tahen. Hallelujah, hallelujah, ka Pa, tonsot Pathen, ka taona mol tah te ho eisanpeh uva, tuni, ka chanu, ka naonu, ka sopinu, ka loinu, Hoithenkim, hatah a kin gon kana nei te ho. Tuni nangman amun aphat te ho neilut kit uva ka Pathen, tunia nasohpa keiman ama hi, hiche houbunga konin, insunga konin, hahdoh ahitai, ka phondoh na kanei tan ahi e. Keiman ama peh thei, bol thei, imacha kanei tan ahi e. Hijeh chun O Pathen, tunin lhagao ding Pathen nangma hung kiphongdoh na, ka thu e, alut na. O Pathen, mi mou a, mi ji a, mi nu, mi ama imacha um ponte Pakai hijongle, nangma ahatna hung hi jingin, nangma akingaina hung hi jing dingin, tin nakhut a kahin lhandoh ahi. O Pathen, damtheina jong nangma hin pe nang, chuteng le, chanu chapa, pa a nangman phatthei boh a. Sum le pai a sana dangka in chen lou chen asemna jong ka Pathen nangman phatthei boh peh a. Adeh a ka Pathen, aman ka Pathen insunga kona apohdoh hi, leilam malsomna chom chom ho sanga, lhagao lam malsomna ka Pathen, poluttu ahi theina dingin nakhut a kahin lhandoh ahi. O Pathen, hitichun, tunin, houbung mipite kahiuvin, nasohpa keima kahi, bolpeh imacha kanei pouvin ahi. Akhankho te ho, avaikho lunghinkho te ho jouse, nangma koma ka Pathen hin lutpeh in taopeh nakhut a kahin lhan a, ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen.